Хьох цхьаъ дийцар хьо цхьаъ хилар ду. Мача йолччул бен ца хуьлу лар а, ахь динчул бен ца хуьлу гӀуллакх а. Малхаца нур хуьлуш ду, адамца эхь хуьлуш ду. Уггаре боккха сингаттам даха дог ца хилар бу. Хьекъал хилар декъал хилар ду. Цхьа ледарло йоцуш цхьа а вац, хӀора а оцу шен ледарлонан бӀаьрзе ву. Ирс хилар синтем хилар ду. Лам лекха болчохь хуьлу хьалха шело, уггар тӀаьхьа хуьлу йовхо. Иштта уггар хьалха тӀекхочу къонахашна юкъара бала, хало, уггар тӀаьхьа тӀекхочу атто. Яхана ханза масал ду. Цхьа вон хӀума доцуш цхьа а вац, и ца хуург цхьалха хуьлуш ву. Мах боцуш диъ хӀума ду: зама, сий, собар, шен меттехь аьлла дош. Адам цуьнан толаме а, цуьнан эшаме а хьаьжжина девзаш хуьлуш ду. Доьналла шен дог ца гайтар ду. Адамана а, акхарочунна а юкъахь йолу башхалла цу адаме, цу акхарочуьнга хьаьжжина ю. Ирс, синтем. Эхь ца хилар гӀиллакх ца хилар ду. Эхь доцург гӀиллакх доцург ву. Адам карзахдоккхург ши хӀума ду: вузар а, ворстар а. Цхьадолчу адамашлахь яхь, сий, доьналла, стогаллар яр куралла ю, ткъа дукхах долчу адамашлахь уьш ца ларъяр осалалла ю. Цкъацкъа хьайна гӀуллакхаш дайтар хьо эцийтар ду. Дуьненнал бохург дустар дац, дуьне берал Ӏеххула бен хӀумма яц.